Sellest riiklikust segadusest, mis praegu on ja mis on kestnud vähemalt ühe inimpõlve siin Eesti Vabariigis. Ja mitte Jumala armust, vaid poliitikute ja meie kõigi rumalusest. Sellest välja tulemiseks ei ole tarvis raha, nagu igapäev räägitakse, et me ei saa seda või teist teha, meil ei ole raha ja peaksime raha kuskilt juurde saama, juurde laenama, juurde maksustama. Vaid sellest välja tulemiseks on tarvis eelkõige mõistust. Ma räägin siin bürokraatia diktatuuri kägistavast haardest. Ja täna konkreetselt ma räägin siin planeeringute menetlemisest, ehituslubade ja kasutuslubade menetlusest. Majanduse hea käekäik sõltub raha ringluse kiirusest, raha käibe kiirusest. Mida kiiremini käib raha ringi, seda paremini läheb majandusel. Ja mida paremini läheb majandusel, seda paremini läheb inimestel. On tööd ja on leiba, saab osta asju, teenuseid, seda, mida on vaja. Inimestel elu kosub, riik saab maksu. Aga täna on olukord, kus planeeringuid menetletakse aastaid. Lihtsate toimingute, nagu ehituslubade, kasutuslubade väljastamine, kätkeb endas meeletud bürokraatiat ja see võtab kuid, kui ka mitte aastaid. See tähendab seda, raha ringluskiirus on väike. Ja kuidas väike? Aga väike sellega, et kui planeeringuid ei ole, kui ehituslubasid ei ole, kui kasutuslubasid ei ole, siis ei ole ka ehitajatel tööd, ehitusfirmadel tööd. Ei saa ehitusettevõtjaid oma tulusid. Ei saa ehitusettevõtetes töötavad töötajad oma palkasid. Nad ei saa tööle hakatagi. Inimesed ei saa kolida oma uutesse kodudesse, sest need kodusid ei ehitata või need kodusid ei ole võimalik kasutusele võtta. Riik ei saa maksusid, ei saa käibemaksu, ei saa tööjõumaksusid. Selle pealt, et ehitused ju seisavad. Ei ole võimalik ehitada, ei ole võimalik kedagi palgata, järelikult ei ole võimalik palka maksta, ei saa ka tööjõupalkasid maksta riigile. Ongi olukord, kus on lõputu kriis või lõputu rahapuudus. Meil ei ole raha, me peame maksusid tõstma, me peame raha juurde laenama. See on ebanormaalne. Mul on väga konkreetne lahendus sellele. Kohalike omavalitsuste käest tuleb seaduse tasandil ära võtta oma voli planeeringute, ehituslubade ja kasutuslubade väljastamiseks. Ja seaduse tasandil, seaduses, tuleb paika panna väga konkreetsed reeglid, millistele vastates on võimalik ehitada, on võimalik ehitised kasutusele võtta ja on võimalik neid ehitisi ka laiemalt planeerida. See tähendab seda, et tulevikus, kui selline seadus vastu võtta, ei peaks mitte keegi müts näpus minema kohalik omavalitsusse ja paluma, et pai isand lase mul siia ehitada nii või naasugune või lase mul kasutusse võtta nii või naasugune hoone. Vaid seaduses on konkreetselt paika pandud reeglid. Siia võib ehitada sellised asjad, sinna sellised, kolmandasse kohta sellised. Ja kui need reeglid on täidetud, siis võib asuda ehitama ja kui kasutatakse ehitusfirmade, kus on diplomeeritud insenerid teenuseid, siis saab need hooned ka kasutusele võtta. Ja ehituslubasid, kasutuslubasid ja üldse sellised suuremad planeeringuid on vaja ainult nendes olukordades, kus tahetakse planeerida või ehitada midagi, mis läheb tavapärastest mõõtmetest või kasutusotstarbest välja. Võt, väga lihtne lahendus, raha ei ole selleks tarvis, ainult mõistust, sirget selga ja mehe meelt. Tehke ära, poliitikud!